Salhama ni Bible mtang, July 15, 2023. Akhe Isor ni king le kchuha ni phaikhlai ye brouh ni jesuh pap ni sahka wo akhe hamyama joto ni sahka wo se kláiphai nai. Brao le brao hamya ongmo bai se gboi bthaima no le kaphoh ye toing ou. Isor no nrao sini nangmo abo no Isor kláima khe brao no siri mi. Tma ong mi, Isor brao no abo phnuh ri mi. Purthimbi taoh yagmo ni ching yo Isor ni nuh yag yama saomul abo khe ksung ksung tongnai naima, bini phaing bai bung Isor ongmo le nuh yag ya pho, bung taohmo manoi rao wo se srai khe mchi yagpai ha. Are ong mi, brao kau saphleh youh yag naima le kroi kha. Phai di, uaingsouhma sainglai na. Kchusoyang Isor, khakchang ou nini uaingsouh siyamo bai nini maya taoh ni jora wo chung thuh ye tong mi, jwnamo nung no baju yag ye tongnang si thou. Amen.